Sagledavajući čudesnu svetlost gore tavorske, pričasnici života večnoga postaste i svedoci puta besmrtnosti, učitelji pokajanja i pravoživlja, među prepodobnima zasijavši oci naši, zosime pustino žitelju i Jakove bogomudri, ne prestajte zastupati pred prestolom Tvorca, one koji vas molitveno slave. U svetima kroz vekove javljenima, čudesno proslavlja se Gospod, znamenujući svetoj crkvi svojoju vremenovo, svetilnike blagočešća i divne krinove pobožnosti, prepodobne oce naše Zosima i Jakova, koji sledujući evanđelju, Logosom večnim proslavljeni postaše.